Xwe girtina rêka sehabiya ve eva henê eve ye ku dînê rast û yê dirist. Wekî Peyamberê Xwedê gotiye sallallahu aleyhi ve sellem wextê behsê fitna kirî ve men yaiş minkum feseyara ihtilafen kethîra. Çi got Peyamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem piştîngê? Dî fe aleykum bi sunnetî ve sunnetil xulefa er-raşidîne el-mehdiyîne min ba'dî. Yani wasiyeta min li hewe ku hîn dê rêka min bên û rêka xulefayet min ê raşid. Ew ê li ser heqiyê piştî min. An wextê Peyamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê behsê ummeta xwe kirî ku dê bine 73 firqe. 72 dê çine agirî û êk dê xilas bîtin. Wextê pirsiyar jî hatiye kirin gotiya Peyamberê Xwedê ew kî ye ew ew kome ew firqe ew cemaete ew kî ne? Peyamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem çi got? Ne gotî hum ma kana ana aleyhi û xilas ne. Gotî hum men kana ana aleyhi l-yewme ve ashabî. Yani ew ê li ser wê rêkê bin ewa ez ev rû kel ser û sahabiyet min ewa ewa ku dibêjine firqa nacî ewa ya ku xilas bîtin ji agirê cehenemê ewa ya li ser heqiyê û dê mîne ser heqiyê û heta roja qiyametê. Wekî حديثك هذه هاتي لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين ظاهرين لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله. يعني أو روايتك حتى يأتي الساعة. يعني بردوام دي هر أمتا من هندك هبن كمنا سر حقية دي في حقية بتشن وأويد باطل الدفوان وأويد سريكة خلت شنو أو مخالفات كانوا أويد دشمنات يوات كان ضرر ناقي نوان حتى رجع قيامتي. بوچی چونکه اوه اونید خو گرتین بچوه خو گرتین اب ریکا پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم یا صحابی اوه و تیگشتنا وان بو دین خدا تعالی دیف تیگشتنا وان صحابی تنیه خاص و پشت اینگه وجه تابعیه و تابع تابعه که اوید بجنه القرون المفضله او هر سک قرنت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم باشی بحث وان کری و مدحت وان کری.